Józek z Ferdōm ô Wanocach. Bywaly hawierz Józek z hawierzym Ferdōm, ôba na duchodzie, bo roky ôdrobiōne, a szachty zasypane, se zaszli na swiōntego Szczepana do gospody. Prywni piwo wyrzli na eks, a u drugigo prawi Józek Ferdowi: „Ty, Ferda, tuż se przedstaw, że my byli z Robōm ôto na strzybrnōm niedzielã w kościole ewangelickim na adwentnim kōncercie. To było cosik ôgrōmnego”. „Ja”, prawi Ferda, „tuż mi powiydz, jaki to było? Tuszym, tam miała być ta gryfno spiwoczka z Pragi”. „No, gryfno była”, prawiōł Józek, a mocno se łyknōł ze swojigo pōł litra. „Inym te piesniczki były taki, no, wszysko możne, inym niy wanoczni. Tela dwie koledy tuszym zaspiwała i potym enym francuski szanzōny czy co, ôd te, no, ôd te. Pijaw, co tyż se rada wypiła, dziecko miała w 16 rokach, a spiywała ô tym, że jeji wszysko jedno i niczego niy lituje”. Łowiōł mōndra z pamiyńci Ferda. „Ja, a to se przedstaw, że moja staro se gnała do przedku, a my siedzieli na tych ławkach, co se pod nimi topi. Joch miał dupã tak żhawōm, żech se musioł furt wiercić, a staro se myślała, że tancujym podle tego spiywani”. „Ha, ha, ha”, rozhechtoł se Ferda. „No i potym zaczała spiwać tōm piesniczkã z tego filmu ô tych czetnikach, z finesym, taki to „Do you, do you, do you, Saint-Tropez”. I zaczōn na całōm gospodã spiwać Józek. No toch se zaczōn smioć, bo to fakt po prowdzie wanoczni. A potym sy mnōm cały wieczōr Roba niy mōwiła”. „A wiysz co?”, prawiōł Ferda. „Joch tyż musioł za kulturōm. Roba kupiła listki na premierã ôpery Turandot. No a to wiysz, jejo kamoszka furt loce do dziwadła, a ôna se jich chce tyż pochwolić, że my sōm pro kulturã. No tuż powiadaj, jaki to było, fajne, niy?” A Ferda po sztyrech piwach a dwōch rōmach prawiōł: „No wiysz, ôpera, tuż jeszcze, że joch wziōn z sobōm ôkuliory, bo krakorali inym po italski czy jak, a tak joch se czytoł na takim wielkim monitorze, ô czym to spiywajōm. Krasnie spiywali, inym spać u tego niy szło. Tak jo czytoł i niy staczył se dziwić. Jakisik prync, co go wygnali jego ślepego tatę i z jakōmsik gryfnōm ôtrokyniōm se zamilowoł do pryncezyny”. To już posłuchała cało gospoda, a Ferda dale mōwiōł: „No, ale ôna była zło, a wszyskich, co niy ugodli jeji zagadki, niechała zabić. I tyn głupi prync furt spiwoł ô tym, jak je gryfno, a jak jōm chce kochać. Stara beczała, a tak jo na całe ciche dziwadło zarzwoł: Ty, kalaw, ôna je syce gryfno, ale niy bōdź głupi, bo głowã mosz inym jednōm”. Tuż toż miōł widzieć. Kalaw se zakuckoł smichym, Turandot przestała spiwać, a mie wyciepōł jakisik synek ôd ôchranki. Cało gospoda już ryczała smichym. Tuż joch pobył w dziwadelnim bufetu, a staro ta sy mnōm niy mōwiła jeszcze tydziyń. No, tak wciyl mi powiydz, Józek, coż kupił Robie pod strōmek? No, abych se jōm udobrził, tuż sem kupił listki do Pragi na tōm spiwoczkã, co w szōnowskim ewangelickim kościole spiwola. Tyż je dobry synek, prawiła kelnerka i doniōsła mu panaka rōma. No, a coż kupił Robie ty, Ferda? Spytoł se Józek. No ale listki do tego ôstrawskigo dziwadła na Medeę, to sie Roba zas pobeczy, a jo bydym drżeć pysk. Kelnerka szybko doniōsła wielkigo panaka rōma i Ferdowi, a prawiła: No niy ma nacynki ze Szōnowa. Majōm radzi kulturã, a swoje Roby jeszcze wiyncyj.